Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Nos ta live. Bon bini tur presente ku ta skuchando i ku ta kinan presente awe. Mi nomber ta Shanti i mi ta kinan ku mi kolega Leontin. I ami ta gusta kuminsá un meeting, un sírkulo ku un rosea. Bos ta kompañá mi? Yes. Ok. Tur presente tambe, sinta kómodo. I tuma un rosea largo, poko poko di nanishi yena pulmon. I saka e rosea poko poko i largo di nanishi. Un biaha mas. Ok, awor laga bo rosea natural. I nos ta akinan um, ku dos hende interesante ku ami ta haya inspirante pa entrevista. Pero promé di kon nos ta akinan, um, ami huntu ku mi Leon, kolega Leontina, nos ta, ta mi gran amiga i kolega, huntu nos tin 35 aña di eksperiencia di duna yoga, meditashon, mindfulness ku ta enserá ehersisio di rosea, relahá, komprondé kon bo sistema tin ka den otro, bo selebro i pa yuda bo mes, ya, traha riba bo rekursonan interno pa ta un ser balansá. I durante añanan di duna lès nos ta wak kon efektivo esaki ta ora un hende sa e toolsnan, sa kon pa traha ku hermentnan pa krea balansa atrobe. Anto nos ta ombo mara muchanan por siña kos ki na skol. Ora bo ta bai skol bo ta siña A, B, C, konta un, dos, tres, maar bo por siña esaki promé dia di skol kaba. Siña hala rosea, siña relahá bo mes i asina nos ta krea nos a krea un programa ara ku ta para pa Attention, Relaxation and Awareness pa maestronan di skol. Nos a dun'e kuater biaha kaba i loke nos a haya bunita e ultimo dos biahanan ku nos a haya ful un team di maestronan di Colegio San Antonio ku a bin i a wòrdu ku ta wòrdu motivá dor di e mesun direktor, Gershwin Lee, ku ta kinan ku nos awe. I mas nos a esei hopi bon, manera ku un direktor ta invertí den su tim i manda ful un tim di maestronan pa tuma un kurso asina pa implementá ku studiantenan na skol. Anto e di dos ronda atrobe ful tim di Colegio San Antonio. Anto nos a pensa esaki ta bala la pena pa Pone lus riba dje, dus p'esei nos ta akinan awe. Leontina, mi ta pasa palabra pa bo. Sí, mi ta hopi contento cu nos por tuma un rato pa amplia un tiki mas riba tur cos cu bo ta haciendo. So mi konosé Kolegio San Antonio di hopi tempu, mi ke sa ta un 20 aña mas o ménos ku mi konosé e skol. Anto semper e tabata un skol hopi bon organisá, ku um, kurason pa e muchanan, ku kurason pa e dosentenan. E úniko kos ku tabata falta un dado momento tabata e parti físiko di e skol. Tabata basta krakkemikkig un dado momento. I nan mester a warda hopi manera tur skol, pero nan a haya un skol, un dado momento nan a haya drechamentu na e skol. Anto net ora e skol a wordu drechá, renobá kompletamente ku airco, ku smart screen, ku gymzaal, ku hopi kos mas lokal mi ke sa tambe. E direktor i e adjunct direkteurnan a baha ku penshun. Anto nan tabata hopi satisfecho ku nan por a laga nan skol asina. Anto mi konosé boso komo dosente kaba promé di esei, ku si dosente yong, motivá, ideanan nobo ku mi tabata gusta, bo sa entusiasmá pa renobá enseñansa na Aruba. Anto aboso a tuma over e stuur. Correcto. I awor ta wak un skol asina vibrante, ku tantu aktividatnan pa e muchanan. Ainda e ta un skol hopi bon organisá, bo ta mira esei di biaha, e dosente sa kiko pa hasi. Anto e parti mas bunita ta ku mi ta mira ku bo ta pone tantu atenshon riba e bienestar di e muchanan. Manera Manera hopi hopi hende nan sa, nan ta bisa, e muchanan mester ta den un sierto estado di bienestar pa nan por siña. Ora nan no ta, ora nan no ta sinti bon, nan no por siña tampoko. Pero hopi bia na skol den enseñansa nos no ta duna hopi atenshon pa ègt yuda e muchanan drecha esei. Anto mi a mira ku na Colegio San Antonio esei ègt ta un parti grandi di boso enseñansa. Manera ta sigui krese. Anto ya, manera manda boso dosentenan na e kurso di ARA, pero mi mes tambe a wòrdu invitá un biaha pa un kurso di seis siman pa duna muchanan tambe ehersisionan di yoga, di hala rosea. Mi sa ku telefòn ta hopi tuta, hopi hopi serka boso, ku nan ta haya tambe èkstra drama pa siña sobrebibí nan faalangst, por ehèmpel. Ke men tin hopi kos ku ta hasi. I ta seis aña awor boso ta na stuur. I mi kier a puntra si boso por duna, kuminsá duna un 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 kort overzicht liko riba kiko eigentlik boso ta hasiendo. Pa despues nos por por papia tambe over dikon boso ta hasiendo tur esei. Pero duna nos un bista, kiko tur ta a yega di hasi ultimo añanan pa dosente i mucha? Sí, nos a kuminsá seis aña pasá, sí. Nos a kuminsá ora ku meneer Tromp ku juffrouw Nicolaas a baha ku penshun, toevallig nan dos a baha huntu. Anto, bon tardi by the way, sorry. Sí. Anto, Bon tardi. sí. Anto, nos a tuma over. Anto e parti, e bentaha tabata ku nos dos por a hasié huntu. Dus ku nos dos a kuminsá un trayèkt huntu, anto ku op gegeven moment, na dado momento nos dos por a tuma over. Anto mi ta kere awor nos a papia dje esei, Ku tur kos a kuminsá na un postgraduate course na Universidat di Aruba. Collaborative leader, sí. Collaborative leadership. Anto nos a di dos cohort. Anto mi ta kere ku esei a trigger algo serka nos. Anto di einan nos a kuminsá duna forma. Dus eigenlijk promé ku nos a drenta directie kaba dor di sigui e kurso akinan di un aña. El a pone nos eigenlijk riba riba un den un direkshon. Anto eigenlijk nos mes ta buska un direkshon di oké ki tipo di skol nos ke, ki tipo di dosente nos ke ta, ki tipo di direksie nos ke ta, etsetera. Anto mi ta kere ku esei a pone un stèmpel hopi firme, importante den nos maneho di nos skol. Anto kiko e ta enserá? E ta a nos ta pensa ku nos approach ta hopi mas holístiko, ya. Dus ku nos ta purba di wak tur elemento. Nos no ta wak, por ehèmpel, e parti di enseñansa, e parti di resultado, e parti di cijfers. So, por ehèmpel, e approach holístiko ta wak tur elemento, ta wak su totalidat, es desir e alumno komo ser humano den su totalidat, e dosente komo ser humano den su totalidat, e mayor, etcetera. Anto kiko tur tin òf por tin influensia riba e desaroyo dje alumno, ya. Anto mi ta kere esei ta karakterisá un tiki ken nos ta komo komo direktie di skol, anto kon nos ta approach loke ku ta e maneho di skol. Ja. I nos ta wak tambe importancia despues di e leadership course ku nos a tuma nan importancia pa bo crecimento personal como persona prome y como docente pa bo ta hopi importante pa bo ta centra pa bo tin tur cos den balans manera Shanti bisa awor y pa bo por eherce bo trabou y por deal cu bo alumnonan den klas pasobra si abo mes tin bo bagage Bo ta bin gestrest for di kas pa bo eigen problemanan ku bo tin na kas. Kon bo ta bai om ku esei? Kiko ta e toolsnan ku nos por bied boso an komo parti di Teachers Care pa asina abo por deal ku bo eigen bagage, pa asina bo por ta einan kla pa atendé ku e muchanan? Pasobra na skol hopi biaha nos ta duna les, pero aboso tambe ku tin konosementu di esei, hopi biaha bo ta mas bezig of hopi biaha bezig ku opvoeding y bo e influencia ku bo tin riba e desaroyo personal di e alumno. Entonces esei ta algo ku nos ta nos ta stress pa e docente, pa nos mes y tambe pa e alumno pa e crecemento personal como persona. Anto einan e mindfulness ta hunga un rol hopi importante. Y by the way, um, bon bini Rutlin Schwengel, adjunct directeur di Colegio San Antonio. Y mi ta, sorry pa un, un cos mi quiere bisa ku bo ta accentua e teacher care ta importante paso ami tin yu, Leon tin ta tin yu, hopi hende tin yu, boso ta e di dos mayor. Correcto. Right? Ta pasa hopi ora Bo, cerca nos na e school. yunan ta mas ku e maestronan, ku docentenan, ku nan mesun mayornan. Ke men pa ta Kuater, sinku ora pa dia, sinku dia pa siman ku hende ku ta sentrá, ku tin kapasidat pa duna bo atenshon i skucha, ta un un balor hopi grandi. I pa hopi alumno skol ta un safe place tambe. Pa whatever reason, pa nos bai toka tema di. Suppose di ta, Sí, suppose di ta. un safe place tambe kaminda ku e e kariño, e amor Nan ta sintié for di e dosentenan. Dus esei tambe pa nan ta un comfort. Sí. Loke ku um, Rutlina bisa ku pa hopi mucha e ta e úniko safe place. Oh, Ja? precies. Sí. Sí. Dus e, e, esei ta puro pa di, di, di accentua. Pa mi haak aan riba loke Rutlina bisa, eh, mi ta kòrda ku e promé diskushon ku nos, una bes ku nos a sali dje kurso tabata, Pasobra nos ta focus hopi riba e tempo ei nos ta focus hopi riba e desaroyo profesional. Ya, hopi curso pa desaroyo profesional di e docente, etcetera. Anto anos a bolter esei, anto mi ta corda na cuminsamentu ta tin un tiki di frictie, e tempo ei ainda nos no ta den directie. Frictie entre ken? Um, frictie is palabra grandi, pero entre anos cu e directie e momento ei, e schoolbestuur, por ehempel, cu ta wak e, e approach hopi mas for di e desaroyo profesional. Anto anos a bisa no. E persona ta promé, despues e profesional. Dus nos mester focus riba e persona. Anto nos tin, no, mi ta kere ocho aña kaba, dus promé ku nos mes a bira directie kaba ku nos a introdusí diferente tipo di kurso pa enfoká riba e desaroyo di e persona, ya. Pa e docente. Pa e docente, Dus boso a korekto. kuminsá ègt na e docentenan. En ku e docente promé. Esei ta perfecto, I sí. nada te maken ku su profeshon. No. No, Dus geen claro. vakdidactiek, nada dje eseinan. Solamente ken abo ta komo persona, kiko ta bo belief system, kon bo belief system ta influencia bo gedrag, bo choicesnan. Anto e djeinan e ora ora ku abo por komprondé tur esei, anos tambe por komprondé tur esei, pasobra e tabata algo nobo. Sí. Pasobra no tabata Nos ta na algo Dakota ainda. Sí. Sí. Nos tabata net den e Dus ta mas di seis verhuisperiodo, aña, sí. sí. I e ta algo nobo ku Meneer, meneer Lee ta bisa no, of course ta bisa, no ta algo ku bo ta kustumbrá e tempu ei kuné, ta algo full nobo. Pa nos mes, ora ku nos hasi leadership, mi ta kòrda e promé dia ku nan a kuminsá hasi mi un himno afrikano. Sí, nos mester a baila, sí, den kring, sí. Anto nos ta manera, ok. Sali for e comfort zone. Sí, full, full. I despues el a bira algo normal. Anto ora bo tin ku implementá esei den bo team, which pa nan tambe breathing, un simple breathing tabata mene un awkward, ok, mi tin ku sera mi wowo, bo sa, ta. Pero Pa e hopi ta bira hende ta algo e ainda. ora Sí. dor di introducié Mester y costuma. constantemente hacié e ta bai bira e norm. Juist. Dus, ja. Sí. Dus bo sa sigui kuné. Esei ta importante, no? Bo sa sigui, sigui riba dje paso a paso. I um, ja, bo, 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 bo bisa kaba na comienzo tabata un tiki friccion ku schoolbestuur. Kiko nan ta haciendo? Ke men kon ta para ki cijfers? Anto, um, I, i, pero kon, kon e team a risibí, e docente team, kon nan a risibí e approach mas personal? Mi ta kere ku mi tin ku bisa ku nos tin un team, mi no sa, mi no ta komprendé di kon, dus esei nos tin ku purba di find out, pero nan ta hopi open pa e tipo di konan aki. Mi no sa si e approach of kon nos ta breng e over of kon e directie anterior ta ta breng e over, pero e parti di kolaborá anto ta tin un open mind pa e tipo di konan kinan ta hasi ku e ta hopi hopi fácil, easy, dus e ta flow, tin un fluidez einan kaminda ku e ta e ta wordo hopi bon risibí, ya. Tremendo. Anto, sí, e ta e ta mi no sa si ta e e e dinámika ku tin òf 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 kiko ta, pero No, hopi open minded, anto por ta bo tin ku ku na kuminsamentu ta un tiki huiverig, ku ta un tiki manera ja ki even de kat uit de boom kijken, ja, ku dus kiko esaki ta, e ta nobo of e ta straño, sera wowo, hala rosea, bo sa tipo di kosnan ei ku bo no ta kustumá kuné, pero over het algemeen e nan ta nan ta habrí pa esaki, esei ta uno, i di dos semper nan ta leuk, dus e kursonan aki uiteindelijk por ta nan ta bisa mea otro kurso, pero una bes ku bo pasa tur di dje semper e ta e feedback ta positief, dus nan ta sinti nan mes bon, kontento, satisfecho etcetera ku nan ku nan a pasa dor di dje, ya. E ta e ta bunita pa wak tambe pasobra manera Mi ta kere nos dos por wak e para un tiki di pafó, ku bo ta wak e kresementu den e dosente. Anto kon el a kuminsá, anto kon e ta awo, kon e ta approach sierto situashonnan diferente. Djis no ku bo ta lèg e òp, pasobra e ta vrijwillig, bo ta haya tools, anto e ta keda na abo si bo ke pas tur e toolsnan aki, dus komo workshops òf whatever ku nos ofresé. Den e team y bo ta wak cu tin cu ta gar'é di biaha y tin cu ta bisa bo sa hmm tin cu wak si ta algo pa mi and that is fine. Bo sa bo tin cu wak kico ta work pa bo cu bo sistema cu bo karakter y bo ta wak si crecemento definitely den e team den den nos mes tambe obviously si. Bart mas leuk ta ora cu ta onbewust. Dus cu nan mes no ta bewust cu nan ta bezig ta aplica cosnan cu nan a siña anto cu dus manera bo bisa awor e ta e ta flow tin un fluidez eynan. Dus cu e no ta algo cu bo ta hasi bewust mas, sino ku el a bira algu ku ta parti di e sistema. Ja, esei ta hopi leuk pa wak. Nos tin un dushi team. Sí, sí, definitely. Fantástico. Sí, esei ta un pregunta tambe nos tin ta pa comparti ku nos kiko ta e kambionan spesífiko ku boso ta wak den maestronan despues di a tuma tantu kurso, pero tambe den alumnonan. Pero promé ku esei por ta boso por Hiba nos dor di un lista di cursonan cu boso a duna te awo pa e oyentenan e fonan sa bo nos tambe ke kiko ta. Sí. Ara ta un di nan pa e maestronan pero m'a comprende boso ta haciendo hopi mas cos. Mi mes tabata na boso scol apertura di aña escolar biaha pasa cu boso tin un health week. Pero kiko kiko tur asina boso haci? Conta nos. Te awo. Nos tin, nos ta traha hopi di cerca y nos tin ocho aña ta traha cu Nathalie Cabrera cu ta un personal coach. Dus e ta un di nan cu ta casi un, un, Vast. Sí, vast den, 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 dus den nos school. Dus cu ta, cu nos ta approach diferente sentido. Dus tambe pa duna, pa duna workshops, pero tambe pa guia. Si tin necesidad un docente tin e guia individual, semper e porta ey ta habri. Dus cu Nos tambe ta motivá hendenan pa sigui e coaching personal tambe. Ke men sorry, boso tin un in-house personal coach? Eigenlijk si. Casi, Manera un sociaal werkster, kom ik in die wake? Of e ta echt un personal coach, life coach? Si, e ta yama su mes un life coach. Anto eigenlijk, si, nos tin ocho aña ta traha kuné, dus tur hende konosé, tur hende konosé su style. Sí, anto ya e ta e ta un vriend aan huis. Dus ora ke ta bin ya tur hende konosé su style, kon su approach ta, hopi recht toe recht aan. Dus ora ke ta bin tambe ta bin shake nos op. Dus i tur hende sa kon e ta, dus e no ta beat around the bush, e ta bisa e kos manera ke ta. Dus eigenlijk e ta un un di e personanan kardinal den den loke ku ta nos team, verzorgen di workshops, pero tambe guia di dosentenan di forma personal. Dus si nan ta keda pegá un kaminda, nan sa ku e tei. Ja? Anto esei ta algo ku ku ta gratis pa maestronan, si nan ta sinti nan mester un support, e ta parti di e. Nos ta cover esei, si. E gratis ta, si, skol ta cover, skol ta cover esei, dus nos ta zorg pa hinkele den, si, e wak, e ta un realisashon tambe pa nos ku anos riba sierto área no ta eksperto. Anto nos mester komprondé esei tambe, nos mester aseptá esei tambe ku ta wòrdu sperá dor ku bo ta den direksi ku abo tin ku solushoná tur problema. Anto na kuminsamentu bo tin e pensamentu ei tambe, oke mi ta drenta komo direktie di skol, anto un hende bin ku problema, anto ami tin ku yuda i solushoná. Anto no semper bo por hasi esei. Dus dado momento pa nos tambe tabata un realisashon ku tin hendenan ku ta eksperto riba sierto áreanan, anto nan ta e personanan indiká ku bo hasi esaki. Dus si ta un life coach òf ta un psikoloog òf ta algu otro, semper bo mester wak, anto esei ta algu ku bo ta siña si dado momento unda bo grens ta. Dus tin unda ku abo bai ku bo guia, anto unda bo tin ku laga lòs, anto laga un otro hende ku ta profesional riba e área ei tuma over, ya. Dus pa nos esei ta ta un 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 leerproces tambe, pasobra na kuminsamentu ora bo ta kuminsá, bo ke yuda tur hende, bo ke yuda ku tur kos. Anto dado momento bo ta realisá, no, mi no ta e persona indiká, mi no ta e persona adekuá pa hasi esaki. Tin otro ku por hasié, ya. Bijvoorbeeld, ya. Dus esei. E ta un forma di teacher care. Korekto, si, si, si. I loke ku nos ta hasi hopi, nos ta traha ku Strea, ku yama e señora? Helen Guda. Nos a sigui traha ku Helen Guda, pero nos a traha ku e despecho tabata di e fundashon. E tambe ta hasi sierto práktika ku nos. Aurora ku Sí, mi no ta bin riba su nomber awor aki no. Anyway, pero loke ku nos ta hasi, dus por ehèmpel den bo kaso ku nos a sigui di hasi ta afschrijven van, van, van dingen. Ja? Dus por ehempel, mi ta kòrda nos Aña nobo. Sí, nos a hasi aña nobo of na kuminsamentu di schooljaar of na final di schooljaar. Nos ta, sí, Sophie. Sophie, bijvoorbeeld. Sí, Sophie Slegers, danki, korekto. E tambe ta bin skol, dus kuné nos a hasi despecho, dus afschrijven van, van, bo sa, kosnan ku ta karga bo, anto hasi den ful un seremonia, etcetera. Dus tipo di konan asina ku, ku no ta nesesariamente e e curso of e e self help book etcetera pero cu ta algo hopi practico algo hopi cortico cu ta yuda bo anto ta haci bo consciente e momento ey ey esaki ta bezig ta keep me down ta tene mi abou anto den un ceremonia bo ta bo ta bo ta bo ta Let go. let go di dje ya anto pa bo ta consciente no e ta echt un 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 proceso pa bo ta consciente di dje dus tipo di cosnan asina anos ta haya leuk pa haci ya. Tambe mindfulness, por ehempel, introduci esey poco poco. Pero tambe, por ehempel, un curso manera ARA, cu en principio e docente ta sigui pasobra cu e por us'e den su lesnan cu nos ta duna, nos tin programa specifico pa esey. Pero e leuk ta cu e docente ta bin bek ta bisa, ey, e ARA tata tin un impacto riba mi tambe como persona. Pero eigenlijk esei tambe ta pasa, pasobra pa bo pasa dor di e curso di ARA, bo mester reflexiona acerca bo mes tambe. Ja, anto esei ta e e win-win e ora cu e ta algo zowel pa e docente como tambe pa e alumno despues. Ja, Dus esei ta konan cu eigenlijk ja, nos ta haci cu nos ta nos ta ofrece banda di por ehempel compañe cu un toets den otro of of cosnan asina cu ta mas mas parti di onderwijs. Nos ta focus hopi tambe riba e riba e área aki, e área personal di e di e docente. Y despues Awo e tambe mucha. alumno. Sí. Konta nos un tiki di e e aktividatnan, e e aanbod p'e muchanan. Por ta kiko boso hasi den pasado pa muchanan y tambe ta interesante pa sa kiko boso tin awo ègt implementá komo rutina. Ja. Den pasado Mi tin, bo tin ku yuda mi ina un rato. Nos a traha hopi riba Heart e Centered Sí, Leadership. nos a traha hopi ku Heart Centered Leadership, Leadership Foundation, nos a traha hopi ku Wit Gele Kruis, nos a traha hopi ku Famia Planea, Telefon Krishna pa den su Hubentud. lesnan, Telefon pa Hubentud, nos ta usa hopi, Centro di Adiccion, CAA, tambe nos a traha hopi ku nan. Ku nan ta bin skolnan i duna un charla na e muchanan. Sí, na e muchanan. I esei ta naar behoefte. Dus nos a ripará ku tin hopi bullying, anto ora nos ta wak ken por ofresé algu. Anto esei, dus di un forma spontaan, menos menos konsiente, el a bira algu, un programa mas konsiente, mas strukturá, mas definí. Anto esei ta loke ku na skol nos ta yama CSA uur. Anto, ya, por ta. Sí, CSA uur nos tene dos. Tres aña. Esaki di tres aña, esei ta Josine. Sí, Josine, nos zorgcoördinator a organisá ful esaki. El a hasi hopi bon tambe. I Hopi trabou. Hopi trabou. Nos a kuminsá kuné introdusiendo den eerste i tweede. Pero desde dos aña pasá nos a disidí di lag'é solamente pa e eerste klassersnan. A base di warme overdracht ku nos ta hasi ku e basisschoolnan ora ku e alumnonan drenta serka nos, nos ta, e ta sona un tiki fasioso, pero nos ta kategorisá nan na segun nan nesesidat. Dus a base di informashon ku nos ta haya i tambe tin kosnan básiko ku nan ta haya komo kurso. Dus wèri pa tres trimester largo nan ta ruler kada trimester di actividad cu nan ta bay haci durante e CSA uur aki. Y nan ta basically soft skills. Dus, por ehempel, sofa training, sociale vaardigheden, valangsttraining. Dus esey nan ta standaard, pero tambe anger management, nan ta haya bewegingstherapie, gedragstherapie, Art therapy. art therapy, nan ta haya Ademhalingstechnieken, mindfulness. sí, mindfulness. Sí. Y Y nan ta den haya- esey tambe instancianan manera 131 ta bini, Telefon Publico ta bini, Famia Planea ta bini. Dus e ora bo ta den un klas, por ehempel, 1A, pero bo no ta bay haya como klas e cursonan aki. Dus a base di e Grupo needs chiquito. E muchanan ta wordo selecta Selecta cu y mester di dje. Depende na categorisa behoefte, na sí. tin ke den nan necesidad e momento E por tin te maken tambe cu bo ta un tiki zwak e momento y cu wiskunde, cu mester un extra push pa wiskunde of den NNT. Dus e ta un combinacion di, dus e no ta, e no ta solamente Soft skills. gericht riba soft skill, pero tin, tin un paar Tin tambe un cu paar ta cu ta haya rekenen, mediëring tambe, ja. wiskunde, Nederlands, et cetera. Entonces, Leontien ta den e prome Tanda. Sí, correcto. try-out. Anto, e try-out, sí. Anto, nos haya hopi feedback di Leontien e tempo. Ey, tambe nos a tene cu eerst No cu di mi twinto. so. Sí, nos a, anto nos di, ok. Pero e tata algo tambe cu Josine di, ke ubo nos hasi algo asina. Ja, het Ja? is hopi bon pa purba, Anto, no? Sí, Dus het correcto. cuminsa. Anto, esey tambe ta un postura cu nos tin na school, purba. Anto, fouten of cosnan cu no bay bon, so fout un palabra hopi grandi, pero semper bo Mejor tin cu, sí, bo tin cu me-, no tin nada cu ta perfecto. Dus semper bo por introduci algo, implementa algo, anto gaandeweg, kico te pio cos cu bo por haci ta siña. Ja, siña di kico ta bay robes, siña di kico bo por mehora. Dus esey semper te approach. Anto, mi ta kere cu di 3 aña pasa pa awor aki nan, nos tin un programa hopi solido den otro. Awor mes cu Josino ta y Laura tuma over, ya nan sa full structura den school. Dus nan mes ta creativo tambe den pensa manera, ah, tal docent no ta ey. Awor aki nan, juffrouw Garcia, por ehempel, cuminsa cu, ok, kico ta un otro forma cu nos por introduci cu muchanan por bay om cu emocion? Ok, creative writing, ok, docent di papiamento, ey, bo ta open pa, bo sa traha riba e parti kinan cu muchanan. Dus di forma hopi spontaan, e CSA uur ta haya un body of ta haya un formato cu ta hopi mas solido, anto cu ta parti di e school. E muchanan sa cu tur djaranson, achtste les uur, nan tin CSA uur, nan sa unda nan tin cu bay, nan sa si cu ken nan mester ta, et cetera. Ok. Por ta por splica kita CSA uur Sí, penso Colegio e San fondo. Antonio. Ah, ok, CSA uur. Sí, Ja, ja. e ta un Colegio San ora Antonio uur. Sí, correcto. Anto, con ta splica kiko ahorita? E ora, e, dus esei, e ta, e ta un Ota ora pa cu un, e ta algo extra. Sí, e ta, sí, e ta, Extracurricular, sí, dus sí, no ta e parte di ta, curriculum. sí. Ok, Necesario. bo por yene Anto. con cu ta, entonces e ta un ora pa siman. Un les uur pa siman, sí. Anto, Esei tur ta trimester full aña largo. Dus desde prome di, prome siman di school caba nan ta cuminsa. E tin manera, jo, Rutlin a bisa ora, e tin, cierto aspectonan cu tur ta haya, por ehempel, e sociale vaardigheidstraining tur ta haya. Anto, awor cu nan nos a Di introduci eerste jaar. Sí, den eerste jaar, correcto. Anto, e ta, nos a introduci awor cu nan, e decan ta wak, ey, e muchanan tin cu bay kies profiel den tweede klas. Dus ban cuminsa den eerste klas caba cu cuminsa focus riba, ok, ken mi ta, ken mi ke best den futuro, et cetera. Dus ora nan tambe ta bay forma parti di CSA uur. Anto, asina, e CSA uur ta bira un programa den school cu ta vast, pero cu no tin di haber cu les, ja? E no tin di haber No cu cu curriculum, cu anto. curriculum, correcto. Anto no tin di haber cu, Geen kiko bo ke examen bira, doen. bo nos ta focus hopi riba kiko bo ke bira, kiko bo ke studia den futuro, cua school bo ke bai, kiko te vervolgopleiding. Anto nos ke focus tambe riba ken bo ke bira, ki tipo di persona, kiko te cualidad nan ku bo mester tin. Fantástico. Anto esei e CSA uur ta dunabo, ja? Anto nan ta tools ku portabo nan ta wak di biaha. So, nos mes te corda den tour, e con que nos mes te queda corda nos mes, nan tin just 2 aña, nan tin just 3 aña. Eta Pero planta cu simia, no? Nan ta Correcto. bisa. Esei eta, esei eta. Anto, hopi biaha porque wak resultado di biaha, pero nos mes te corda nos mes, nos mes te corda docente nan, nan ta queda mucha, nan ta queda comete error, nan ta queda, try out. Dus, et, pero nos espera cu e bagage, e, e, cuando bisa, e, e, e rugzak cu nos ta llena, llena di tools, cu den futuro nos bisa, ey, sa que mas sa que me po usa. Ja? Anto mi ta brincando cu Josine pa nos haci ele den un tipo di CV, ja? Dus esei e tin cu bay bira uiteindelijk op het hij bo rapport, cu bo cijfers, ja? Anto kiko ba score pa bo vakna, et cetera. E bo ta un CV tambe, oké, tu recurso nan aki ba Oh, volg. leuk. Daarom ik Sí. wou aki Een CV, dus, portfolio. Bijvoorbeeld, Bonita, correcto. bonita. Dat Trago portfolio. Ja, bijvoorbeeld. Anto, pas Nice. hopi bianos doen aan een hobby curso, pero no te registra un caminda. Ja, precies. Ja. Dat hoop ik Es van que jou e zo. EQ, no? E Correcto. emotional quotient, E como que dona IQ, toch EQ. un lugar visible Correcto. riba rapport. Correcto. De mucha tambe su mes, Sí. no? Que no ta evaluar riba su Correcto. prestatie inteligente, so. E area training de parte sei. Die Sí. komt e area training a a yega serka nos dor ku Josine ta pensando, ok, kiko otro mas nos por ofresé? Dus e docente tambe ta manera, ok, kiko mas nos por duna den CSA uur? Dus e CSA uur ta bai biba di un forma ku e docent tambe ta bai pensa manera, ok, kiko otro, kiko ta mas tools ku nos por duna? Anto einan nos ta yega na ARA. Anto p'esei te awor dies docent. Sí. E docente ta experto. Sí, no? sí. Dus den Dies caso, docent ta volg sí, caba, ta esun anto ku ta, ku sí. ta duna e CSA uur tambe mayoria biaha i leu leu den Sí. de, de cierto trimesternan e expertonan di pafó ta bin. Dus Sí. nos tin nan in house Sí. danki Dios. P'esei. Bonito. I awor nos a kuminsá aña ku vierde klas. Correcto. Dus e aña e mesun formato, pero den Vierde otro... klas ku CSA uur. Sí, pero e Oh. no ta CSA uur, e ta, esaki ta Mental. Tracy ta duna, e ta un, nos ta yama MU, motivatieuur, pa afkort. Oh ja. Boso mes Ta tambe di ke afkort, palabra, sí, sí. boso ta hopi creativo. Sí, mes ta Sigo pensa- kede den Nos rooster. sigo pone den rooster, dus MU. si, e mes ta algo ku ta pas den rooster, dus oké, kon nos ta yama MU, motivatieuur, esaki Tracy ta duna, anto esaki a originá dor di e remediering. Dus skolnan tin ku duna remedieringsuren. Esei mi tabata puntra mi mes. E, Sí. e, e otro uur tambe, e seis a uur, e, e ta di e bunch di oranan di rem, Het is begeleidingsuren. remediëring, No, esei ta begeleidingsuren. Sí, begeleidingsuren. esei ta begeleidingsuren. Dus Ja, tur ciclo básico tin un, anto nos a usa esnan di eerste. Oké. Anto den examenklas bo tin e remedieringsuren, anto e concepto di remediering, nos no ta bay discuti over djesei, no, anto. No, Pero e sí, pero e punto di remediering ta ku hopi biaha bo ta reenforsa e mesun kos. Dus bo ta swak den idioma, bo ta bay remedier e idioma. Anto anos komo skol a realisa ku e ta hopi mas diep ke esei, e ta e motivashon. Ja, anto ban tra, ban, Actitude. correcto, actitud. Dus ban tap riba e actitud, ban tap riba e motivashon. Anto e ora nos a challenge Tracy, nos a dun'é un carte blanche, anto nos bis'é bo tin un lesuur ku tur e examenklasnan pa e schooljaar aki, hinka algu den otro. Anto esei el a hasi. Sí. Dus i e muchanan a ervara komo hopi positief. I e ta papia di, e ta bai di Budgeteren. budgeteren, relaxing, breathing, mindfulness. Mandala. Man, pa pinta mandala, pa gewoon papia over di diskutí i papia over di futuro. I e Dus- leuk ta ku na begin el a puntra muchanan tambe kiko ta e tópikonan ku nan ta haña interesante pa kombersá òf lo kier sa mas di dje pasobra e e atitude tambe over di loke Gershon a menshoná awor ei di skibi un CV, no yu hende siña bo esei òf un un portfolio òf Kuminsá. tin mucha ku ta bai traha despues. Ja. No tin otro choice den momento ei. Dus e ta e ta otro tipo di skills ku bo mester pa ora bo bai afó. Si bo tin Kon bo ta presentá bo solicitar, mes, kon bo ta brief, bisti, nan ta kon bo ta haya kaba, papia, kon bo, dus kon bo ta pitch, kon bo ta, dus kon bo di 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 kumindá, di bisa dan, kosnan hopi simpel. básico. Anto, si, bo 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 persoonlijke verzorging, Trace ta hopi bon den esei. Trace ta pone mi kumpra desodorante, kolonia, tur e konan e tin den su den su den su lokal pa si un Bon, e ta un tiki obses ku holó tambe. Dus e Tracy, tin bo ta tur esei. skuchando? Sí, Tracy, pesei mi, pesei mi ta bis'é, ta manda un shout out pa Tracy. Dus e tin esei tambe den su, den su lokal pasobra ku e, e sa i e ta bewust ku, por ehèmpel, e ta importante di ora bo ta prestá bo mes, e ta parti di e geheel. Dus bo ta bai, bo ta bai buska trabou, nan ta bai wak esei, kon bo ta verzorg bo mes por nifiká kon bo ta verzorg bo trabou. Dus e ta tèp den tur e kosnan aki. Anto e e e ta ta positief. Dus el a evaluá ku e muchanan i e reakshon tabata, Tracy bisa mi dado momento, e muchanan ta haña ku tur klas mester haña e ora kinan. Dus esei kaba ta e feedback ku nos ta Sí, haña bo di nan. ta por kuminsá mas promé ku si ta bai motivashon, ta jammer ku bo ta haña Te te na na vierde, vierde sí. jaar. No, nan ta, no, nan ta haña den e CSA. Ami toevallig ta duna e aspekto di motivashon, ami Sí. ta verzorg esei In den e eerste. CSA uur. Pero den tweede en derde anto? E es, no, esei ta ko. E espasio bo mester krea of bo mester por tin e espasio pa por hasi esaki. Anto, nos mester tene kuenta tambe pa ora nos ta pone den balans bo no ta pone Overkill. bo ta sí, bo ta bo ta overkill it. Dus si bo ta bai hasiel dimas tambe e por perde su su esencia. Dus p'esei awor ki nan nos p'esei ta den eerste i tweede anto nos di no, nos ta focus riba eerste. Manera nan drenta nos ta Ja, duna nan un esaki. boost. I pa klaria pa oyentenan, eerste, tweede, derde, vierde, mavo. Correcto. Edatnan Sí. djesdos pa Djeseis, pa djeshete. djeseis, Sí, yes. para djesocho, sí. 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 Ja. Ja. Sí, pa sum up un rato, te ewo, boso tin un team dinámico, ta open, pro, pasobra kisas door ku boso approach, or boso drenta e directiva kaba ku un fresh new mindset, un manera nobo pa hiba un directiva. Anto por ta esei tin e effect ku boso tin un team asina dinámico, asina innovativo. Y creativo. Anto cu tur recursonan cu boso ta duna e maestro, e teachers care ta ta obvio cu e tin su resultado. Awo boso por conta mi di e alumnonan, loke boso a ofrece te awo na alumnonan, kico ta e cambionan of beneficionan, efectonan positivo te awo cu boso ta wak den nan manera di ta, nan nan resultadonan. Bo por conta un tiki por ta, Ruth? Nan social skills. Sí. Meneer Lee bisa no ta keda mucha. Dus e ta un tiki mas difícil pa bo midi asina lihé den e alumno. Den nos bista tur alumno ta dushi i special i doesn't matter kiko bo hasi, nos ta keda trata bo como tal i semper atrobe purba di bai bek na kiko ta e factornan, kiko ta hungando un rol. Over het algemeen, ami ta hoop, pasobra ya ta 3 aña, dus e ta un tiki kisas muchu prel pa bo midi, pero bo ta wak si ku e muchanan ta, mi no sa kon pa ponele, pero nan ta hopi mas open, mi ta haya tambe. Hopi mas open, hopi mas approachable, nan ta papia hopi mas lihe di emoshon, nan por uit nan mes. Kòrda bo un tempu anos por ta a krese, bo no ta papia di bo emoshonnan. I sigur ku no bo ku bo maestra. No, ku bo maestra i kisas no na kas tampoko, at all. Dus, of no asina extenso, pero e muchanan ta hopi loving, hopi caring i mi ta kere ku esei ta e ambiente ku tin na skol. Dus mi ta hoop tambe pa nan por ta den futuro. Ora nos hasi, tur aña nos hasi enkuesta ku nan over di nos schoolcultuur, pa nos midi i pa nos wak ki tipo di alumnonan nos tin den klas, den nos skol. I semper nos ta puntra kon, uno, kon safe bo ta sinti bo na skol, kon kontento bo ta den skol. I hopi bia nos ta skor, nan ta skor nan mes riba un acht of un zeven, depende kiko e pregunta ta. Dus overal mi no por bisa ku nos a ègt midi ainda un resultado, pasobra ta amper drie jaar, dus awor nos ta di nos tres aña, pero ya. E ta dificil pa midi tambe, no? Nan ta, nan ta, nan ta, e ta soft data, dus e ta algo tin te maken cu emocion. Dus ta depende di con un, un alumno ta percibié. Anto, pero pa mi sluit aan, mi ta kere cu e muchanan ta hopi mas pa mi, anto hopi approachable. Dus nos tin, nos ta deal hopi één op één, dus nos no ta deal cu muchanan den klas, dus como klas, esei esei ta challenge di docente. Sí. Pero anos ta wak mas één op één, anto um, meneer Rutlin ta bisa e parte di emocion. Mas esei ta un, pa, un factor hopi, hopi importante kon pa bai om ku emocion. Anto p'esei e CSA uur, p'esei e motivatie uur, e emocion, ja, kon bo ta expres'é, kon bo ta bai om kuné. Paso eh, nos ta emotional beings, ja, nos ta, nos ta puro emocion, constantemente nos ta emocion. Pero nos no ta trata ku esaki. Anto mi ta kere ku dor di e CSA uur etcetera, e mentor uur ku tambe tin ta un ful un otro les kaminda ku e mentornan ta tap den otro skillsnan etcetera. Mi ta kere ku e muchanan òf esei ta mi mi pensamentu nan ta hopi mas open pa papia. No necesariamente cu nan ta yega papia over di nan emocion, pero si bo cuminsa e conversacion, bo, bo ta garantisa cu nan tin un espacio cu nan ta sinti nan mes safe en nan ta papia so. Hopi bia nan ta bin cerca bo, nan ta papia hopi open over, nan ta, nan por conta bo tur cos. Ya, anto mi ta kere cu nos a crea e, E ruim, e, e sfeer. Si, e sfeer ei, e, e ambiente ei caminda cu si bo sa cu bo ta cerca nos, Bo bo por sinti bo safe i papia over di loke ku bo ta sinti, papia over di loke ku ta bayendo pasando na kas of relashon ku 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 bo pareha, nan ta tiener, nan ta fall in love etcetera i nan ta papia hopi habrí ku nos. Dus esei ta algu ku i e e open door tambe no, dus ku nan sa ku nan por bin ariba, nan por pidi time out, nan por etcetera. Esei mi kier a hak André Bergesen, mi ta pensando tambe ku el a bira si un norm ku muchanan sa ku Si eventjes e no ta bayendo den klas of tin alumnonan ku tin een of andere diagnose, nan sa tambe ku sowieso tin sierto afspraken hasi pa nan, pero nan sa tambe oké, mi no ta sinti mi oké, mi mester un time out, nan sa precies unda pa bai, nan sa kiko pa hasi, nan sa ku tin hende pa vang nan op, mayoria biaha. Dus Mi ta kere, esei ta, esei ta algo ku si mi ta sinti, por ehèmpel, anteayer un alumno bin serka mi i di, Juffrouw, sera mi den un kamber. Pasobra e tabata eventjes otro biaha of un otro situashon, e lo a aktua kisas diferente. Dus esei ta kosnan chikito ku mi por bisa ku ta alumnonan sa e ora ku, oké, zo moet ik handelen si. mi haña mi den un situashon asina wat betreft emoshon. I tin ora ta bai robes, no? Sí, sí, claro. Sí. Nos tambe tin bringamento na skol, etcétera. Dus e dado momento bo no por tin tur kos na bou control. Ta cinco shen mucha nos tin ta kana rond na skol. Dus e ta un aardig grote school. Loke mi kier a indica si ta ku e p'e docentenan tambe nos a bira consciente tin ora nos ta lubida, nos ta focus hopi pasobra nos ta traha ku mucha. Pero tin ora, bo sa, bo tin ku kòrda i dosente ta kòrda bo tambe, anos tambe tin ora mester di time out. Anto e tambe ta un wake up call pa nos manera ey, e espasio ey tambe mester eksistí pasobra ku bo ta bo ta verwagt ku e dosente tin ku funshoná konstantemente. Anto nan tambe tin dianan ku nan no ta 100%. Anto pa nan tambe, pero bo mester hasi afsprakennan ki nan tambe ke docent pa e sa ku it's okay ku bo no tin un bon dia anto ku bo ta bisa ey un lesuur mi mester di un lesuur pa mi bin bij anto ku esei ta okay. Dus ku ku i e ta un bo sa nos a pasa den un proseso no basta Ya, cuando bisa den e ultimo periodonan kinan caminda cu mi ta kere cu hopi cos ta pasando, anto cu e tabata un un eye opener pa nos caminda bo ta bisa ey, nos tin cu corre cu e docent tambe af en toe tin mester di time out ey, mescos cu e cu e alumno, pero e docente tambe mag di sa cu ey, bo mag di tin un time out, dus pasobra tin docente cu ta kere cu mi no por pidié pasobra mi ta responsabel p'e e p'e klas. Anto loke ta ami ta haña bunita di serka nos, por ehempel toevallig ami ainda tambe, pasobra ku bo tin dosente ku ta bisa e mester di un rato un hende por tuma mi klas over, anto nan mes ta kolaborá ku otro, dus ku nan mester ta anos esun, pasobra ku nan mes onderling ta steun otro, anto toevallig ami ainda ta tin un situashon anto bo ta bisa manera ey nice ku nan mes ta regel e onderling ku nan ta bisa manera ey. Sí, anto esei ta e e flow, mi ta bolbe ripití. E Mi ta Loke boso ta. Echt, mane, mane, mane mi ta skucha, mi ta krea echt un kern ta ku boso a krea hopi seguridat na skol. Hopi mes. Anto esei ta e base pa dosente por ta su mes e no ta wòrdu rechasá pasobra e tin un dia malo. Anto esei tambe ta straal na e muchanan. Dus mi ta kere esei ta echt un base hopi firme pa e desaroyo emoshonal, anto ya pa siña anda ku konflikto, pa siña ekspresá bo mes, anto pa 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 nan por ta habrí pa papia over di dje. E no ta So un hopi given bia si. esei no ta hopi bia mi No ta ta un kere. garantia si, e ta algo hopi frágil. Dus e E ta. seguridat ta algo hopi delikado. Dus e no ta algo ku bo a implementá anto tei. E ta algo ku Tur aña bo tin ku ke ta traha pasobra e dinámika ta kambia. Un grupo ta bai afó, muchanan nobo ta bin, e e ta shift, etcetera. Dus e ta algo ku konstant, dus pa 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 hendenan komprondé ku no ta un kos ku bo a zòrg pa seguridat, anto kla, no, e ta konstant. Bo tin ku si, si, pasobra tin ora ta bai robes, ey dikon el a bai robes, dikon e koke sali, e situashon ke sali for e man. Oké, pero loke Leontine ta bisa si, e Mi ta kere ku esei ta hasi nos team fuerte tambe ku nos ta bisa nan tambe purba. Ja, dus purba. Anto het ergste wat kan gebeuren ta ku bo tin ku adaptá paso e no a kana manera bo ta spera. Pero waar niet. Dus ja. Esei ta pa hak en algo diferente mane Harvard Business Tin Harvard Business Research y nan ta papia di psychological safety den businesses. Ora bo tin un negoshi, skol ta manera un negoshi, bo mane bo compare. Cu ora tin un psychological safety den un business, bo ta wak cu hende ta willing pa take risk, pasobra nan no ta wordo ridicula. Tur hendenan ideanan ta wordo scucha, kimen hendenan ta engage hopi mas ku otro i ta durf di bin ku ideanan nobo, durf pa bai padilanti, anto durf di hasi fout i anto esei ta un di e faktornan pa sukses determinante den un negoshi i tambe na un skol ku bo tin e psychological safety. Dus ta bunita pa Pa scucha esey. Mi tambe ta Bon trabou. benieuwd un rato si, um, si, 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 si bos ta mira un efecto den relacion cu mayornan of, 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 of con esaki ta straal uit na boso relacion den e triangulo di alumno, school y cas. Si bos por bisa algo cortico di Mayor esey? semper ta un challenge. Dus e, e, Esey ta cu e, e e te- parte di e triángulo cu semper tur aña nos ta manda Gershon, nos tin cu bai haci un tiki mas E relacion cu mayor, sí. Pero e ta un tiki mas difícil. Mayornan ta betrokken, bo tin mayor betrokken, bo tin mayornan cu pa un of otro motibo ta menos betrokken, pero eh, semper nos ta bisa, por ehempel, nos ke bied aan um, anochi den informacion. di ampliamente. Nos a purbe tempo na ku Mary Joan Foundation over di gewoon charlanan edukativo pa mayor. Pero e ta ainda esei ta un parti ainda ku nos tin ku bai traha mas riba dje. E tin un motibu, e mayor ta keda wak skol komo edukashon. Anto eigenlijk nos ke tap, meskos ku nos a tap ku e dosente ku e alumno riba e parti emoshonal, nos ke tap ku e mayor tambe riba e parti emoshonal pasobra nos por duna e yu tur tools, pero si e mayor no tinele, anto nos sa komo bai om kuné, e por pèrdè ora ku e ta bai kas. Pero e challenge, dikon e ta un challenge? Pasobra e pregunta ta si te unda nos por bai, anto te unda nos por guia. Anto, Nos rol tambe si, ta. nos rol tambe tur e kona ei. Pero esei ta algo ku si tur aña, ok, e relashon ku mayor. Dus esei pa nos ta, mi ke men e relashon standaard di skol ku nos ta informá, ku nos ta, nos ta habrí pa mayornan, pa feedback di mayor. Kombersá hopi ku mayor. Kombersá hopi ku mayor. Dus, si, si. Dus, i purba di guia mayor tambe, etcetera. Si, esei ta ei. Pero nos ke bai eigenlijk, loke Ruth Linke menta ku nos ke bai un tiki mas leu, mas riba mesun kos ku e approach ku e alumno, riba e parti emoshonal, riba e, kon ta bisa, e, e, e balans, etcetera. Pa nan tambe tene, pasobra si bo ta Nos ta traha pa pone e mucha den balans, pero na cas no tin e balans. Ja, anto, pero ja, e, e ta un challenge. Dus, pero nos tin esi, nos ta bewust, sí, nos ta bewust di dje y nos tin esi. Como un agendapunt, manera nan ta bisa. Sí, esei tambe ta un pregunta nos tin pa boso, kiko Ki ki vishon boso tin pa e skol riba término largo? Tin planesnan konkreto pa e aña aki, skoljaar ku ta bin, den e kuadro di bienestar? E tal beleid ku ta zona hopi apart, pero nos ta hopi bezig ku idioma ora akinan. Anto lo no pensa ku Idioma tin di haber ku bienestar, pero pa nos e idioma tin di haber ku bienestar. Anto vooral loke ku ta e reenforsá loke ku ta lenga materno, anto pone tur e idiomanan den balans, ya. E no ta un diskushon di kua ta e voertaal, si mester hulandes, papiamentu, pero e ta reenforsá tur idioma, anto buska e e kon ta bisa e e e e balans of pone nan tur eigenlijk Riba e mesun balor. Riba e mesun balor, korekto. Anto pa e alumno sa, oké, mi emoshonnan mi mester por ekspresá nan di e forma korekto den mi lenga materno ku mi ta sinti mi mes kómodo. Ya, anto esei mag. Si ta papiamentu, Korekto, spañó. papiamentu, spañó, pero, pero mi mester por hasi di forma korekto. Ya, anto pa nos tal, tal beleid tin di haber ku esei. Dus ku e mucha ta sinti su mes kómodo kon e ta ekspresá su mes den kua idioma ku Por ta. komuniká. Anto e base ta kiko ta reenforsá kiko tur idioma tin meskos. Ya, pasobra awor aki nan idiomanan ta eilandjes. Ya, anto awor aki nan nos ta wak, oké, kiko ta e gemeenschappelijk deel, dus kiko nos tin igual na otro, anto kuminsá for dje nan. Anto bo tin e base ei. Dus ku e mucha por konektá, anto por ekspresá su mes tambe den kua idioma ku ta. Pero vooral tambe fuerte bo lenga materno. Ya. Dus esei ta un di nan. E skills, 21st century skills, Otro siman nos ta. Sí, esei ta. E diferente skillsnan, abilidatnan ku un persona mester tin pa funshoná aktualmente den siglo 21. Tin diferente komunikatie, dus communication skills, Creative thinking. Creative thinking, collaboration. Esei ta pa kua, kua nivel? Pa tur. Pa tur, un te kuater. Sí. En principio nos ta apli nos ta apliká nan kaba, pero nos ta apliká nan di forma hopi inkonsiente, ya. Dus, por ehempel, bo tin mediawijsheid, ya, komo ta bai om ku social media. Dus awo nos a kuminsá ku e e kursonan pa e dosentenan i mi ta sigur ku nan ta bai rekonosé kosnan ku nan ta hasi kaba, solamente ku awe mester bira konsiente. Dus implementashon konsiente, no implementashon pasobra bo ta wak rònt anto bo ta hasié sin ku bo sa ke bo ta hasiendo, ya. Dus esei tambe tin di aber ku e parti di pa nos anto, pasobra nos a wak Kòrda no den su totalidat. Dus op een tenminste si, pero esei no tin di haber ku bienestar. Pero pa nos, ora ku bo ta busk'é, eigenlijk e e tap den e kreatividat, por ehèmpel, ya. Dus e creative thinking, e. Zelfreflecteren, ku eigenlijk nos ta bezig kuné, pero e ta algu hopi importante tambe ku bo ta reflehá. Pasobra tempunan ei awor ora Leontina menshoná komo ta pak an temponan ya ku straf, por ehèmpel. Anos, por ehèmpel, kasi nunka nos ta duna straf. Dikon? Nos ta duna straf, Nos ta duna straf, pero schorsing, extreme gevallen. Ando esei ta riba ku tur maestronan? No, ya. Esei ta boso strafbeleid of abo personal? Esaki ta eigenlijk nos approach, anto e ta bots ainda. Algun kaminda, si. Algun kaminda, pasobra tin E mester atrobe un balans. Tur kos mester bini den balans i. Pero nos a ripará ku e straffen i skibi 500 biaha algo, un zin, pasobra nan ta duna tin ora bedragnan hopi ekstrem, duizend keer overschrijven. E kon ei, por ta tempo naya e tabata work, pero awor ku e ku e generashon aki i pa mi ke men pa nos tambe komo adulto e zelfreflectie ta hopi importante. Oké, kiko a bai robes? Oké, mi a hasi esaki, dikon? Kiko ta pasando? Nos ta bai leu. So, kiko ta pasando na kas? Dikon bo sinti bo awe? For di ki emoshon bo aktua? Anto, asina ei a nos ta approach e muchanan ora ku, por ehèmpel, nan wòrdu uitgestuurd uit de klas. Anto, hopi biaha dosente kier wak un reprimanda. Kiko el a haya komo straf? I a nos ta kombersá ku e alumno. Anto, tin ora esei ta komo over mene direktie no a hasi nada. Ja, dus ei ta e challengesnan ku nos tin, pero Hopefully at the end of the day e alumno por siña ku ok mi tin ku bai reflehá riba mi mesun komportashon. E ta bole bai hasi fout? Sí. E por ta bai hasi mesun fout, pero E tin djes dos, djes tres, djes e kuater ta aña. mucha. Sí, Dus a nos korekto. mes komo hende grandi tambe ta hasi fout i nos tin ku Sí. bai siña reflehá. Pasobra nos mes tin ora komo hende grandi no ta mene reflehá bèk riba kiko nos a hasi robes i dikon mi a hasi ele. For di ki emoshon mi a aktua. Anto esei ta um, esei tambe ta algo. Bo ta wak mene afó na cierto skolnan internacional nan ta haya meditation en bes di detention, por ehempel. Mm -hmm. Dus e ori ta kosnan ku hopefully Poco, poco, one day bo bira Poco, poco parti bo di ta, nos sí. sistema tambe. Kena wonen te bij het 24th century, 21st. 21st Nos ta den century 21st leader century ainda, sha. skills, 21st Dus esei tambe ta skills. zelfreflectie Antes ta sei ta- parti grandi di e 21st century skills. Is het un team di afo, di Aruba mes ku boso a... Nos ta Den traha- caso aki nos a traha ku Rolf Groep, ku ta di Oké. Hulanda. Dus Ah, nan ta, oké. sí, ta, Ah, esaki no, e ta. curso di IPA, ku IPA ta ofrece? No, nos No, tin, skills? no, pasobra ku, Leontien. E tin, e tin di haber ku e formaat ku nan ta ofresé aden. Ah, ja. Dus anto e formaat ku nan ta ofresé ta hopi atraktivo. Anto e tin di haber tambe ku klassenconsultaties, despues e kursonan, anto despues consultaties atrobe. Anto ta hopi mas één op één riba e, e stijl di e docent. Dus e no ta algo ku tur hende ta haya, anto no, e ta kon abo ke implementé, anto mi ta traha ku bo. Kon abo ke implementé, mi ta traha ku bo. Entonces esei pa mi ta hopi mas atraktivo, pasobra bo ta respetá kada docente i su estilo mas, ya. Anto en bes di ofresé di un forma general. Ta promé biaha nos ta bai hasié, dus nos tin ku nos tin ku wak tambe ainda kon e ta bai. E ta asina e ta riba papel, anto esei ta hasi atraktivo. Nos ta spera ku den práktika tambe ta e ta asina. Dus, Dus ta kuminsá ku dosente, no? Un Sí, kurso pa sí, sí, dosente, sí, sí, dosente sí, ta hasi sí. ke mucha. Korekto, Ja. korekto, korekto. Oké, oké. I mas kos na kaminda? No, esei. Gewoon Anto jaar nos ta, nos ta, 23, 24. semper ta keda e parti di e, e, kon ta bisa, e desaroyo dje alumno, ya. Dus pone énfasis riba e, e parti di emoshonal, emotional intelligence. Esei semper ta bai keda. Anto esei semper ta e challenge, pasobra bo tin e curriculum ku ta hopi grandi, ta tuma hopi tempo, anto kon e den bo ta bai squeeze tur e elementonan aki aden ku bo ta duna e skol e su su jeito, su bo sa e kos diferente einan ku bo ta bisa esei ta e stempel ku ta hasi anos úniko. Anto esei semper dus por ehèmpel skills na manera nan ta bai riba stage e aikinan e tweedenan bai riba stage prome bia un dia pero esei kaba ta spannend ya ku nan tin ku bai afó anto nan tin ku bai presentá nan mes etcetera esei kaba ta hasi spannend esei ta algo ku ta sigui otro aña dus e e aspekto ei semper ta keda challenging kon nos ta Nos ta hinke den nos den nos programa di skol, Kindness Day bijvoorbeeld. Ah, sí, Ja. tambe ta algo ku nos Sí, tin dus basta ku bo ta aña ta hasi. bewust ku bo ta Ja, bo, leuk. bo tin ku duna bek eh, dus na komunidat, despues bo tin eh, Kiwanis ku ta leadership, ku nos ta focus riba leadership. Anto asina tin diferente programanan kaba ku ta kana, anto ku simplemente bo ta bo ta wak si bo ta adaptá of bo ta hasiel den formato diferente etcetera, pero ta kosnan ku ya ta parti di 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 skol, anto ya ta parti di organisashon, pero simplemente bo ta bai wak e ora, ok, kon kon nos por hasié diferente òf kon kon nos por kambia, kon nos por adaptá, kon nos por hasié mas leuk òf nos mes ta gusta challenge nos nos mes tambe. Dus ja. Pero tin ora ta Keda bon pa bo tin bibo. rust tambe, no? Sí. Nos por ta hopi ambisioso, pero tin ora ta bon pa bo tin tiki Eventjes rust. So vooral awo dos aña tras di, di COVID, nos mes ta mene e docentenan tambe y e muchanan bo ta sinti nan tambe cu nan ta eigenlijk un beetje moe, nan tin gaps, anto e challenge un tiki mas dificil pa e cohort di e aña aki sigur. Y, E hiatenan ta, bo ta Sí, sinti ja, nan awo. sí. Sí. I um, ta bon pa bo tin eventjes tambe un breathing space. So awor aki nos tin un schoolplan ku SCOA a, a, a introdusí. Dus tur skol di SCOA mester tin un schoolplan pa 5 aña, 4 aña. Dus esei tambe bo ta bai ta adjusting kada bia. Claro, bo mester un vision, bo mester un plan. I, um, pero no mucho ambicioso. O sea, 21st Century Skills ta parti di e Plan Edukashon Nashonal di 2030. Sí. Dus um, nos a kuminsá un tiki mas promé ku esei. Mi no sa ki tempu e otro skolnan kisas a kuminsá kaba kuné tambe. Pero um, eri baby steps nos ta bai. Ta wak kiko ta working, Pero kiko hopi no. kos pasando. Sí, Sí. e ta hopi. Sí. Bunita, bunita. Bueno, nos a yega un tiki na final di e programa. Leontien, nos tin un pregunta ainda pa Sí, nos tin, nos Rutlin tin i un, Gershwin. nos tin un pregunta leuk pa boso di ki mensahe of konseho boso por tin pa otro maestronan, direktivanan, skolnan ku kier pone um, mas atenshon riba e bienestar di e muchanan. Manera boso a hasi ekstensamente último añanan. Ami? Mi ta kuminsá. No ja, mi ta kere, um, e, ja, mi ta, mi ta sigur, mi ta sei si mi ta sigur, mi no por bisa 100%, pero mi ta sinti ku tur dosente aki na Aruba i na mundu, pero na Aruba sigur nan tin e kurason hopi di nan den e right place, ku nan ta hasiendo e trabou aki ku hopi amor. Dus djis sigui hasi esei. Bo ta bon bezig kaba e ora ei. Pero pa loke ta trata mindfulness i um, edukashon di muchanan pa e áreanan aki, mi ta kere manera nos a hasi ta un bon approach, mester kuminsá na e dosente promé. Si ta algu ku bo ku bo ke implementá den bo skol. Um, i e balance ta hopi importante pa krea e balansa. Pa abo ta centered, pa abo ta okay, pa asina bo por brinda edukashon amplio di tur di tur ángulo pa e alumnonan i pa bo team. Danki. Sí. Danki, Rutlin. I pa mi ta uitproberen, dus purba. Dus um, pa mi esei semper ta algo ku, ku, ku mi kier uh, resaltá ta ku um, nos, nos tin nos kreatividat, nos tin nos ideanan, etcétera. Anto e, e tuma e stap pa implementá, anto purba, anto gaandeweg bo ta bai ta bo ta bai ta adaptá. Dus um, Durf. hopi biaha nos ke, sí, durf. Hopi biaha nos ke tin tur kos planeá perfecto, anto ora, bo sa, obviamente bo tin un organisashon, dus bo mes bo bo mester tin sierto kosnan in place, pero una bes bo dal e promé stap, tur kos ta kuminsá kai na su lugá, anto ora bo por sigui, anto bo ta reflehá, ey, kiko mi ta kambia, ki mi ta adaptá, anto Pero ta hopi konsiente tambe djesei, ta hopi konsiente di e talentonan ku bo tin den skol. E talentonan ta diferente. Dus, por ehèmpel, ami ta aire, esei ta mi mi elemento, Rutlin ta awa. Kiko mi por usa di dje, kiko kiko ami por trese den di mi. Dus asina nos tambe ta tene otro den balans. I para keto tambe un rato, awor nos a tin un reunion nos dos huntu, nos a bisa, ey, nos tin ku sinta huntu atrobe, anto pone kabes huntu pasobra ku ta tin un periodo hopi druk, anto nos a sinti ku nos a drijf uit elkaar, oké, ban, anto Regroup. Sí, regroup, anto hopi bia nos a bai sinta lunch, anto etcetera. Pero gewoon ta bewust di esei, bewust ken bo tin den bo team, kiko ta e talentonan di e dosentenan, anto usa e talentonan ei, pasobra kada ken ta diferente, anto mi ta 100% sigur ku una bes ku bo bo ta bo ta usa esei, bo ta wak tambe ku kada ken ta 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 resaltá. Bo ta haya pashon tambe, no? I tambe no tene miedu. Usa hopi biaha ora bo ta kombersá ku otro skolnan ku ta tambe ta hasiendo hopi kos bon, nos tambe ta usa idea di nan, nos ta share nos ideanan tambe ku otro, e share best practicesnan aki. I hopi biaha bo ta skucha ku ya no tin budget òf ya bo sa bo ta bo ta sinti bo mes hopi biaha tin ora limitá pa trese kambio, anto bo bo ta kreativo, bo por bin ku solushonnan, reach out, anto ya hunto nos por make a difference. So e budget no mester ta un limitashon. Pa nos e no ta. Mi ta 100% sigur ku pa nos e no ta. Dus pa nos e no ta un excuse. So mi ta kere esei lo ta un excuse hopi halto pa, no? Sí. Dus bonito ku bo ta aksentuá esei, Gershwin. E ta peligroso, pasobra ku otro hende por tende bisa, ah, no mester di plaka. Pero e punto ta ku bo por ta kreativo, anto bo por, bo por hasi hopi. Ja. Ja, dus ku. Ja. Of eigenlijk, kiko ta importante ta unda bo ta pone. Esei tambe ta un factor ku pon un rol. Ja. Absoluut. Oké, well, masha danki. Masha danki. I, sí, masha inspirante. Super. Fabuloso. I nos ta kompletá di bisa ku nos ta bai tin nos kurso di ARA atrobe, Attention, Relaxation and Awareness Training, kurso pa dosentenan di kleuter te ku bovenbouw. Ku mavo, Mavo, havo, aha. Anto e ta seis siman, nos ta bai kumins'é atrobe na ougùstùs. Komienso aña eskolar nobo. Dosentenan, esnan ku ta interesá pa tuma kontakto ku Leontine òf Shanti, bo por haya nos riba Shanti Aruba Facebook òf. Inner Rest Instagram. Instagram, ok. I hopi danki pa boso atenshon. Danki na boso. I danki pa pa Rutlin i Gershwin. Ja, danki Hopi danki pa boso presencia i hopi éxito ku e bienestar na skolnan. I pa boso ta un ehèmpel pa e skolnan na Aruba. Danki. Danki. Danki pa boso inspirashon, boso tempo, boso pashon. Kontentu di por traha ku huntu djaluna mes. Sí. Djaluna mes. Danki. Danki.